Excuse me, allora noi siamo da Gio Mimì, Gio Mimì è conosciuto in tutto il mondo, vengono apposta dall'Inghilterra, dove sta Gio Mimì? Vengono dall'Inghilterra, dall'America mi dicono, l'Inghilterra da inglese, quello che è, da vecchia Napoli, vecchia Napoli siamo, ah beh io lo chiamo Gio Mimì perché siamo parenti, è uno zio, quindi addirittura qui abbiamo una cantante, una cantante, cantante, io non parlo inglese, è single, quindi ho No, è single, chi è? La signorina? Sì, adesso, prego, scusate, va a cantare Mi mamma told me when I was young, we're all born superstars She pulled my hair and put my lipstick on, in the mirror of her ball block Nothin' wrong with lovin' who you are, she said, cause you made your perfect face Just hold your head up girl, then you'll go far Listen to me when I say I'm beautiful in my way, cause God makes no mistakes I'm on the right track, baby I was born this way Don't hide yourself in regret, just blow yourself in your set I'm on the right track, baby I was born this way Ahua, lui, lui, lui il reperto E il prego è il prego, buper 전�agone E il E il È il È il È il È il È il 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 Il